Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapangghi polè è channel Sang Pamertè. Dhinèng jhâjhârbâ'ân è kasempadhân mangkèn èngghi ka'dinto ngèngèngè puisi Madhurâ. Dhinèng puisi Madhurâ èpantha dhâddhi dhuwâ'. Èngghi ka'dinto puisi Madhurâ Kona. Puisi Madhurâ Kona ka'dinto bâdâ pan-saponapan bâgiyân. Puisi Madura Lama ini terdiri dari beberapa bagian. Sèttong jhâpa, satu mantra. Dhuwâ' pantun, dua pantun. Tello' paparèghân, tiga karmina. Empa' syair, empat syair. Dhinèng puisi Madhurâ Anyar èpantha jhughân pan-saponapan bâgiyân. Puisi Madura Baru juga dibagi menjadi beberapa bagian menurut isinya. Sèttong balada, satu balada. Dhuwâ' himne, dua himne. Tello' ode, tiga ode. Empa' epigram, empat epigram. Lèma' romansa, lima romansa. Ennem elegi, enam elegi. Pètto' satire, tujuh satire. Dhinèng puisi Madhurâ Kona sè sapèsan, untuk puisi Madura Lama yang pertama, yaitu jhâpa, mantra. Aropa puisi Madhurâ Kona, merupakan sebuah puisi Madura Lama. Èangghep aghâdhuwân kakowadhân gaib, dianggap mempunyai kekuatan gaib, tor asèpat magis dan bersifat magis. Macemma jhâpa, bermacam-macam mantra dalam bahasa Madura. Sèttong jhâpa pangasèyan, satu mantra pengasihan. Dhuwâ' jhâpa kadhikdhâjân, dua mantra kedikdayaan. Tello' jhâpa pangobâdhân, tiga mantra pengobatan. Empa' jhâpa pojhiyân, empat mantra puji-pujian. Conto jhâpa, contoh mantra. Sèrna sabân. Saghârâ bânyu bâjjhâ, meddherri kalong ngèdânna ingsun, èpasandhing talaga bânyu pètto'. Sè asombher neng bâddhâna ingsun. Aghellek komandhina, aghellek kaseggerranna, aghellek kacellebbhânna. Nyarobung neng tèngka ingsun, marèpet karep nyèrna sabân, èkatongrap bi' asmana Ghustè Allah, sè alongghu neng korsè arassa, matek dâ' karep ingsun. Ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi. Nyarbu panassa sèrna sabânna. Wallahu la haula wala quwwata illa billah. Sè saterrossa, kapèng duwâ' macemma puisi Madhurâ Kona. Yang seterusnya, yang kedua, dari macam-macam puisi Madura Lama, èngghi ka'dinto, yaitu pantun. Pantun ka'dinto kadhâddhiyân dhâri pa' bhâris dhâlem sèttong pandhâ addhegghân. Pantun terdiri dari empat baris dalam setiap baitnya. Bhâris sèttong sareng duwâ' sampèran otabâ bibidhân. Baris pertama dan baris kedua merupakan sampiran. Bhâris tello' tor empa' èssè otabâ tegghes. Baris tiga dan keempat adalah isi. Ghuru lagu A B A B. Setiap bait. Ghuru lagu A B A B. Sajaknya A B A B. Macemma pantun, jenis pantun. Pantun aghâma, pantun agama. Pantun bhâbhurughân, pantun nasehat. Pantun sè kasèyan, pantun percintaan. Pantun palegghiran, pantun lucu. Conto pantun, contoh dari pantun. Kabâr-abâr ka parantè, ka Sembagos ka Jhângkara, dhika ngombâr bulâ ngartè, sakèng todus sè èntara. Sè saterrossèpon, sè kapèng tello' èngghi ka'dinto paparèkan. Seterusnya, yang ketiga yaitu paparèkan, atau dalam bahasa Indonesia disebut karmina. Paparèkan aropa pantun sè du bhâris bânnya'na. Paparèkan merupakan pantun yang terdiri hanya dua baris. Napa ka'dinto paparèkan? Bagaimana itu paparèkan? Kadhâddhiyân dhâri du bhâris, hanya terdiri dari dua baris. Bhâris sèttong sampèran, baris yang pertama merupakan sampiran. Bhâris duwâ' èssè, baris yang kedua merupakan isi. Aghuru lagu A A. Bersajak A A. Conto paparèghân. Contoh paparèkan. Pa' lempong padhi ghâghâ, napa' nèngkong ta' nèng jâgâ. Klaras klarè ghâdhebbhung bucco', bârâs marè tèdung malekko'. Saterrossa, sè kapèng empa' èngghi ka'dinto syair. Selanjutnya, yang keempat yaitu syair. Kadhi ponapa syair? Bagaimanakah syair itu? Sapaddhâ andhegghân kadhâddhiyân dhâri pa' bhâris. Setiap bait terdiri dari empat baris. Bhâris kapèng sèttong kantos empa' èssè sadhâjâ. Baris yang pertama sampai baris yang terakhir merupakan isi. Aèssè bhâbhurughân tor carèta, berisi nasihat atau cerita. Aghuru lagu AAAA otabâ AABB. Berbait atau bersajak AAAA atau AABB. Conto syair. Carètana Nabbhi Yusuf, ghânèka pottrana Ayub. Pottra dhâri raji ngodâ, pottra tello' raji sèdhâ, tor saterrossa, dan seterusnya. Saterrossèpon, puisi Madhurâ Anyar. Puisi Madura Baru. Puisi samangkènna sè ta' tapèngkot dâ' ghâr-oghâr. Puisi zaman sekarang yang tidak terbatas oleh aturan-aturan. Macemma puisi Madhurâ Anyar mènorot èssèna. Jenis puisi Madura Baru menurut isinya. Balada. Èssèna carèta. Balada berisi cerita. Himne. Aèssè pojhiyân kaangghuy Allah, naghârâ tor pahlawan, berisi pujian kepada Allah, negara, atau seorang pahlawan. Ode. Èssèna alemman dâ' orèng sè aghuna, berisi puji-pujian terhadap orang yang berguna atau bermanfaat untuk orang lain. Epigram. Aèssè bhâb tatakrama kaodi'ân, berisi tatakrama kehidupan sehari-hari. Romansa. Aèssè bhâb tarèsna, berisi atau membahas tentang cinta. Elegi. Aèssè bhâb kasossa'an, berisi tentang kesedihan. Satire. Aèssè parsemmon, berisi sindiran-sindiran. Conto puisi: Landhu', anggidhân Kurliadi. Arè sè la compet. Tandhâna arè bhâkal acarok kalabân seppè sè talèbât mèsem. Tapè eppa' ghi' alabân. Pelka' bân tabu' sè ngalèlèt. Amarghâ tana' sè èkoro' tandhâ'. Abhâlângnga jâna dâ' ka matè odi'na kaodi'ân. Landhu' sè èonjhân pello sè ngalècèr. Sè la tao jhâ' malem bhâkal aobâ dâ' ka sèyang. Sè ghi' mèsem è bibirra eppa'. Saka'dinto jhâjhârbâ'ân ngèngèngè puisi Madhurâ. Sekian penjabaran atau penjelasan tentang puisi Madura. Mator sakalangkong. Manabi kasokan, nyara like tor subscribe. Jika Anda berkenan, silakan like dan subscribe.